Toroche ebicha nere? Eripoti toire gocha eseneti, Manga Stadium iga igoire, chitimu nabo chigocha chiake emepira friendly, estadium iga ere boronge. Mwane kogenda omopira ore ma? Ma, mpaka ebicha mbeke ira. Toroche? Yaani ebi ng'a part of the project chiria chierete, chire buya. Nyamaiya market, monyakore Nyamaiya market? Eh, mbekere Nyamaiya market ebwate chichoo, ebicha chibicha echi. Mpaka eside course, Nyamaiya market. Eh, chichoo noo chire. Nyamaiya eye, mwaroche moisonde, aba MCA boka abachete, bagoteba ng'a Omotienyi oyomo mogocha Nyamira moigore ekaunti ase embura. One month. Tokoboria chibundi nchiro. Noo baria bagendererete egasi, egasi egendererete oipindi kabisa. Nkobatebia ngwati John tore next week toche torore. Naende bagosoa koboria ng'a yaya oyo oyo ong'ainereire. Bono boka. Buna oyo okorire ki? Ong'ainereire. Twatebia, Bono eripoti motorikerete, mogoteba ng'a omotienyi oyomo tochete igoro y'ase embura, naende mwaonchokire, omotagete gokana eripoti. Nkorigereria ng'a eripoti babegete chisignature. Ngateba ng'a tiga ng'onere gose buna omowakili nimbabwate. Nkobatebia ng'a nkowithdraw more eripoti eye mokwane ebi mogokwana. Oyomo ogateba ng'a eh, naende oyomo ng'a yaya abwo nkoebwata tore, naende ogoteba ng'a yaya noyio ong'ainereria eripoti eyio. Isi bono, ebi nabio ebinto bigotoretera obosooku ase ecounty yaito. Eyio etagete inwe buna abananchi baria mobwenerete konyora services, ebwenerete tokwane nonya ekero omo MCA agotenena gose omogabana osoa goteba ng'a senator tiga tiga konya kombete ebite mwamoboria ng'a senator ote nebinto bitakore ki? Buna bono assembly mwarorire omo MCA bwe okwomana ng'a senator mbababoreti Nairobi? Boka abakire abakire bamaete ng'a gasi teyegendererete. Onde oetire assembly eye? Kende kero kenda? Kuna. Oise nigo rwafuta omotienyi oyomo? Terikoigwa. Terikoigwa. So bono eki ekintagete abananchi batebe ng'a naki bono mwagateba information is power. Eh, chibesa chikaunti chiria chigotumeka chibesa bobe, nigo chigoakwa efaini, chibesa chiakora ki? Chiakea. Naende chigokea motebe senator osinyire gotorwanera. Bono igo moroche ng'a ogonkong'eria egasi? Eh? Tari inwe? Omogabana. Omogabana nere ogonkong'eria egasi. Ekiagera chikaunti chiria chibwate chiripoti chire buya, ebinto biabo bikorire boronge, eripoti yabo gekoirana eopinion ere ng'a the report is okay and it's not qualified. Bono ya Nyamira yarure qualified ekiagera bairorire amagoso mpaka yaikire adverse. Yaani adverse bono ngoetanie ekero egende isiko ria ase ase. Eh? Nebinto binde togokora bigotoretera eshida, ebinto ebike ebike. Okonyora bono buna egento eke nigo mokwania epayslip, omogabane akoerekana chibesa, EACC gegocha, riria bagotuka, oende obatebie ng'a ng'a rirorio onye mbobe neakanete tiga ng'irane, chibesa chiere nigo. Nabo ebinto bigokorwa? Bono kera omonto araimoka ng'a bweaka obori boirane. Imagine ekaunti engima kera omonto ote ng'a inche tiga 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 nyiakane inkoboriwu nairane. Ine ebiasara ebinge ase abanto kwane ng'a nayakanire lakini gokonya ase eng'encho kwamboreti igo nainche nairani. Ng'aki chibisago echi chibalance? Echi nachio omonto takoboria amaswali agokorekana atari gosoa. Gwateba buna gwa abanto bare ofisi they are overqualified, gwa gwaruta 67 kwarika 500 500. Ne eripoti omonto tayoka yaborire ng'a chigasi nchiri distributed boronge, yaani banto mbari ko koimokiwa korwa kerasi. Naki toteba ng'a toa amarieta. Abekwe emesa igoro, torore kera egwoni nkenyore. Eyio nere egasi y'omoseneta o Basai, onye ndiri Nyasae agwancha, naende atokoba ensemo eyemo na aba MCA. Aba MCA mbabwenereti korara getanda ekemo na gavana, ekiagera gekoba iga egasi yakwo. Aba MCA bente koba ensemo eye, koboria amaswali buna nkoboria, tore amo, koboria amaswali ng'a ng'aki ebinto bitarakorwa iga. Bigosareka pi! Onye omogabane okoirora rioka rioka tari koigwa, bono batebe ng'a rirorio bono tokoira egetuo egetambo kero kende, tokoroserie efaili, togotome Nairobi, torore gose senator natebe oendeke gose oegwe eonyo. Nabo egasi egokora ki? Lakini inche gese nagasoete, nanya konyora faili ende korwa ase ba ba MCA. Twagenda amo naende baika ande baonchokera naende, bateba bono twerenire egasi mbuya ebinto biaye. Bono totaete naintwe tokompete na chiabo Murang'a. Onye oroche Murang'a kabwate agakaunti karia buna kare agasinini, ase eng'encho basibire okoiba chibesa echi chi ebange eye. Omanyete aye imagine, abanto bakoenda nyagitari kera omonto otebigwe egetabu siringi hamsini, goika emia moja, eyio ne elifu ta tano. Eyio ne nyagitari eyemo. Abanto onye beka mia moja hamsini hamsini, elifu tano. Gladys Wanga, ere buna asoete, akabanga echiaye, oikire one bi, one billion. Kang'ata oikire one, one billion. Nyamira ochia koboria, chibesa nechiao? Chigocha gotobwate, na intwe totagete chibesa echio chiche, chimprove chinyagitari chia chiaito. That's why tobwate chiforum buna echi. Origererie ecounty headquarters ya omogaka Nyagarama asete, buna anga bono tosoete ime, omogabana ago operate korwa ase ecounty headquarters, before Nyagarama atarasira nkaenda Nairobi, nka- nka- nka request chibesa chimentwe, erinde ekero okoenda korora omogabana, omowaziri noo are next, ekero atagete goperform egento, omorangeri gocha. Nyomba eria moroche yari? Iga ekwangete. Konya. Egotoka ng'a abana mba omwana naro korwa kwere ndakia nyabong'ere, mwaigwete, ekero bare koegwa edonation, omwana oyo iga are omotaka pi, lakini iga atumetwe, omonto omong'ao agakora ki? Mpaka omo omogabana o Nakuru agacha gwesoa ime, Omobunge, omobunge agacha agaba. gwesoa ime, agacha gokora ki? Agacha komokonya. I think you know the story. Bono egento buna ekio, obosooku buna obwo, motaete mobokabe before bo bobe exposed. Mbuya mono. Senator, egento kebe ase education nakwana iga. Ebursary ye county twaigwete yaetwe 85 million korwa omotienyi okabere abana baga applied tiyanyara gokora ki? Ero gaki otagwancha nonye mambia norakura ebursary bori ye county abana abareka abana abareka boro Kisii yarwete kare ng'ai ng'ai eraikire. chibesa chiachiete 85 million twatebetigwe ebariete ng'ai bairete gose bono na epurani omogaka oyo abwate ogokora aba MCA ase eng'encho bachoretwe adiri ne chinomini. Senator boigo komenta naye chitaoni chiaito buna Kebirigo security neborete oo. Onye ndiri yanyarekana abasikari bamentwe bakora chipatrol Naende baegwe erori. estation ebororo baegwe chirori bagopatroliri botuko. Korwa omotienyi okabere abana baga applied tiyanyara gokora ki? Ero gaki otagwancha nonye mambia norakura ebursary bori ye county abana abareka abana abareka boro Kisii yarwete kare ng'ai ng'ai eraikire. chibesa chiachiete 85 million twatebetigwe ebariete ng'ai bairete gose bono na epurani omogaka oyo abwate ogokora aba MCA ase eng'encho bachoretwe adiri ne chinomini.